Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. Manipur Hill Areas ADC Amendment Bill 2021 reintroduce sākhavai pohaira. Shim kachida Indian philan khangkākhavai campaign haophokhaira. Any Kuki tribes wui status li sākazat mamayāmara da KATC na ngavaohaira. Leikhayang thor aja Tangkhul Express wui pao chungsangla jajo ina pāmida lei, paobing meisaina nganāngarumsa. Manipur Hill Areas Autonomous District Council Amendment Bill 2021 chi reintroduce sāluishitkhavai Rongmei Naga Youth Organization Manipur, RNYOM na Governor, Chief Minister kala legislators bingli pohaira. RNYOM na kahāng, Manipur kaphung pamwui legislation kala administration state sorkar akhokkawui vak eina sāzakapai leida lei kala kaphung hi khi chatyur khawui maningla Mother Nature wuina da achahon thang Chief Minister N Biren Singh na kahāng chi mangayimana da, mangayimana kajila Rongmei Naga Young Organization china hānga. Hill Areas Committee, HAC, ngazan kasang kala MLAs kaikhawui vang eina Hill Areas hi ningai khama ngaretli leihaira kharing kharak kala machutli sāzakida leihaira da Rongmei Naga Youth Organization hānga. Autonomous District Status Sixth Schedule li ngasoda maningakha kaphung ngaleiwui ain leida Hill Administration ngateihang autonomous eina khalei himangna kaphungnaobingwui ngalei eina resources ngākmishapra kaji hi Manipurwui Rongmei Naga Youth Organization na kapishoka. Go to Hills wui amingli Forest Reserve Areas kala Forest Protected Areas hi kathā eina kaphung mipokbing khalattawui ngalei shimānhaipaishina da long china ningkakharik phongshoka. State sorkarna Reserve Forest and Protected Areas hi khangavao tharan Indian Forest Act 1972 li mikhavai provision shurka mashurkhala kajila long china khangahān sai. Kala sorkarna kaphung eina tampakwui khangashik mazakshi mihaialu kajila Rongmei Naga Young Organization Manipur na hāngsanga. India wui ningkhān samkaphang ringkaphā machut sāda Shimla kachivana India philan khangkāmikhavai campaign haophokhaira. Central sorkarna Har Ghar Jhanda kaho campaign chi rākhara phei August tarik 15 India wui Independence Day thang richumnaobingna ichichāwui shimli India wui philan khangkākhavai kakazum campaign. Har Ghar Jhanda kajiva shim kachida philan kajina. Campaign chi Azadi Ka Amrit Mahotsav wui akai akha sāda haokaphokna. Sorkarna kahāng shim shimli India wui philan kakaher china patriotism avaramli leikashi ningai khuirāmira. Indian Independence Day thang shim institutions kala establishments li Indian philan khangkāngarokda shimkhurla National Anthem la sāngaroklu da Har Ghar Jhanda campaign china kasatda lei. National Anthem Jana Gana Mana chi ichichāwui phone light li download sākhuipaikhavai da chiwui technical assistance li mira. Laa chi Lokbat mobile app wui eina khuipaira kajila hānga. Union Culture and Tourism Minister G Kishan Reddy India wui philan ASI protected monuments thingkhani kadalila shunvāra. Philan khangkakā ranili zangkhavai Archaeological Survey of India, ASI na apam apamwui ringnai yaruilila ngahotra da lei. Sorkarna campaign hiwui vang philan mayaomimara, ichichāshina lokhuida India ngalei avaramli leikashi khayākashi chi samphangranu da hānga. Any Kuki Tribes, AKT li kazangbingwui status li sāzaki kaji tuitak pheikārli Kuki Tribes Council, KTC na mamayālākmara da ngavaohaira. KTC wui Chairman Ngamlal Dongjel na kahāng, kachikathāna ningphun zakshida AKT li Manipur wui recognized scheduled tribes li list wui eina khuishokkhavai sāda lei. KTC wui Chairman china kahāng Manipur wui scheduled tribes bingli ngākmikhavai kala athumwui vang kaphā khuirāmikhavai state sorkarna sārāna kha yarui ning makhui khangasan maleila chatyur akhali recognized scheduled tribes list wui eina khuishokmikhavai state sorkarwui pangshap maleimana da Chairman china hānga. AKT wui azingli sub-tribes 32 kada leida lei kala constitution li mikahai athumwui status li shaikakhut akha state sorkar nguilāk haora kaji hi KTC kathāna china hānga. AKT li Scheduled Caste and Scheduled Tribes Orders Amendment Act 63 1956 wui athishurda list wui eina khuishokhai kasā chi Scheduled Caste and Scheduled Tribes Orders Amendment Act 2002 Part 10 wui mangā eina AKT li Scheduled Tribe akha sāda list li zanglui kahaina kajila hāngsanga. Kha state sorkar tribe wise tribal museums wui financial khangachon khamilila AKT li chithāhaowa kaji hāngda sorkarna any Kuki tribe status li mamachut khamina kaji maringkaphā phongshoka. Ukhrul District li mei electricity mungfumrada leidalei. Electricity Department wui shong eina pao samkaphang athishurda Shimtangvak Stone Crusher ngalemli khalei meiwui double pole siphan thongyangna yuitā hailaga leidalei. Kala chi semfuki jihaokada khani kathum thang mei mungmarada hānga. Hāngda khalei chi ringwui line liva masāzimrada hānga. State sorkarna eviction drive sāmamānda Imphal eina Thoubal Kongphei apamli sorkarwui khamayā mazangla, mangayila, semkā phaphā haikasā structure shākha makakāda pheitāmihaira. Eviction drive chi Irong Chesaba SDC circle pamli achahon eina makhamayā structures pheitāmida chiwui ngachaili shim thumrā toilet makada zanga. Thoubal Deputy Commissioner wui azingli Lilong SDO Angom Shija Lembina thānda eviction kazat chili kacham khangainao shimkhur kathumwui shimva mapheitāmithuwa da hānga. Angom Shija Lembina kahāng Imphal Kongrei pamli illegally semkahai shim phangā leifadalei chila pheitāmihaidalei. Drive chi police eina Water Resource Department wui officials bingna zanga. Ithumna theipai kaja state sorkarna eviction drive marlak eina zatrādalei. Kala mapam khangayili kapambingli kasham vāfara state wui ainli khipānakha mamatungmana kaji CM nala achahon thang hāngkahailei. Khare haptalila Thoubal District li eviction drive zathaora. Waithou Protected Reserve Forest li shim semhaikasā hangtharukda chiko kada pheitāmihaira. Sorkarna kasham zatda khalei ngachaili ichichāwui shimpam maleiphalung kaji zangakha chibing chili sorkarna ngachonmira kajila Chief Minister na hānga. E-Rickshaw Workers Union Manipur na Kangla Western Gate wui eina road show makhok khami rānei aya Chief Minister N Biren Singh na haophokmihaira. Road show china Imphal City li hi zakkashi emission, particulate matter kala pollution shokkhangasak, kaja masi matharkhangasak saikora suitāngasak khavai kala climate change eina global warming wui vang sākapai maramli hāngchithei khavai kasāna. N Biren Singh na khamatuili kahāng environment phākhavai thingrong lingkasang kala e-vehicles shikachin hikathā hi zangda mi avāvana ot ngarut khuiphalungra da hānga. State li mi tarākhana e-vehicles singphokhaira kajila hānga. Kala pollution free gari shikachinli katom khavai da state wui apam ngatateidali charging points semmira da leidalei. Mother Nature na ithumli darkar kasā maningla ithum ringkhavai nature darkar kasāna kaji Chief Minister na hāngda thingrong kala kharar ngahong yai katek hikathā hi masākhavai sorkarna mass campaigns la zatdalei. Reserve forest areas la Kongphei pamli shim semphaphā kajila kasham zatdalei da CM na hānga. E-rickshaw kathaonaobingli sorkarnala ngachonmira kala e-rickshaw service haophok khangaibingli banks bingnala loans miranu da CM na hānga. Municipal Administration, Housing and Urban Development Minister Y Khemchand na kahāng state wui lansinna phāsang mamāndalei kha khanuithot tarākha aruila ot masamphangla leidalei kaji hāngda e-rickshaw service hina pollution wui vang kaphā mang maningla ngalangphei khavai apong khuirā khami langsāra da Khemchand na hānga. Doctor Helena Eye Care Center, opposite Raj Medicity, North AOC, Imphal. Doctor Helena Eye Care Center li surgery, prosthetic eye, contact lenses, artificial eye, eye testing, frames, different fibers, glasses, hikathāthā sāpaira. Visiting hours na summer li Monday to Saturday, 8 AM to 4 PM. Sunday li na 8 AM to 12 noon na. Appointment wui vang 9774065535 li call sāmipai. Brig Sushil Kumar Sharma na kakapi Socio-Economic Roots of Insurgency in Northeast India 2015 kaji thesis li Manipur wui tampak square mile shāshini shikha mang Indian Union li merge sāya da hāngda chili tarākhana makhamayā leihaira. Sharma wui thesis chi Doctor Sadananda Saho eina Professor Amar Yumman na supervise sākhamina da hānga. Federation of Haomi na maram chiwui vang ningkharikda sorkarna kasā eina kha mapammihailu da pohaira. Maram chiwui tharkhami Professor Amar Yumnam na mikashokli kahāng Manipur wui 700 square mile Indian Union li merge sāya da kazang matheikhuimana kaji hānga. Professor Amar Yumman na kahāng chi mashung akha IGNOU wui interdisciplinary eina transdisciplinary studies li ana kapivālaga thesis chi cancel sāngasak phalungra da Federation of Haomina kapishoka. Chithāda masākha Professor Amar Yumnamna Manipur wui thotchan ngacheimi khavai kasāna da awui tungli action par phalungra da Haomi Federation china hānga. Brig Sushil Kumar Sharma wui thesis chili Manipur wui square mile shāshini hi 1949 ta 15 tarik 15 thang Indian Union li merge vāsāya da zanga chidalei. Chithākha Manipur wui ngalei kateibing hiva Indian Union li katharan vākazang khala kaji hi Federation of Haomina khangahān sāya. Aja hon kupthang ngazin Thangmeibandli bomb ngokta otshot chili makhamayā Thangmeiband Laorung Pural Leikaiwui shanao sāna mathang protest pamhaira. Thangmeiband Laorung Pural Leikaili Hijam Ibungo kaho akhawui shim gate li ngazin pung 7 minute 40 atamli IED khangokna. Otshot chili mi sāngazava mashokmana. Theithangmei kahai okthot hitharan chikathā rot khamarat otshot mashokranmana. Yarui panda khalei apamli chiyākha khangachee ot shokkhangasak chi mangayimana da protest kasānao akhana hānga. Bomb chi khiwui vang khipāna haikhami khala matheiranga kaji hāngda Thangmeibandwui mibingna gun culture li mamayālākmana da Thangmeiband United Club wui President Pratap Leishangthemna hānga. Kala khipāna khiwui vang bomb haikhami khala tharmiranu kajila hāngsanga. Imphal Police na kahāng otshot chiwui FIR thāsanghaira. Kala khayonabingli tukhui khavai chiwui rikakharit zatmahungdalei. Agnipath scheme li makhamayā protest sāda khalei khanuithotbingli kakatom chitheida Congress MPs kala party chiwui akhokabing General Secretary Priyanka Gandhi Vadra zangda Satyagraha chingri eina makhamayā Jantar Mantar li phongchitheihaira. Congress kathānva Priyanka Gandhi Vadra na kahāng scheme chi kachamnao kala khanuithotwui vang maningla industrialist kahak-kahakbingwui phākhavaiwui vangna. Agnipath hi protest kasā chi chingri kahai apong eina sālu kaji hāngda protest kasā chili Congress na katomda lei kaji Gandhi na hāng. Khanuithotna ot masamkaphang maramli Rahul Gandhi na tweet li kahāng, zingkum chishatwui alungli ot crore 16 mira da lei kasāna kala sorkarna makhamashung tuingashit mi phaphālaga rāda lei kaji hi hāng. Congress leader Sachin Pilot nala military recruitment scheme Agnipath chi kathākwui lungli withdraw sāhaolu kaji hāngda kharewui farm laws li protest kasā thāda marāshoklui ngasakalu da hāngmathinmihai. Protest kasā hi opposition wui tuimang maningmana, khanuithotbingwui vang ning kharikda hāngda khaleina da Territorial Army Captain la kasā Pilot na hāng. RJD leader Tejashwi Yadav nala scheme chili shitkasang khavāt phongshokda Agnipath hi MGNREGA thāda tamkhui shakhui kahai youth bingwui vang ka hili RSS wui khangathum ningphun leili khala kajila khangahān sai. Kala maram hili Prime Minister Narendra Modi na khiwui vang khikhak kha mashokla kapam khala kajila khangahān sorkarna one rank one pension shoklaga ara rank na makhangavā pension la makhangavā scheme khiwui vang rāshok khala da hāng. Rākahai zimiksho matiwui alungli Agnipath scheme li makhamayā protesters bingna rail gari 60 kadawui coaches kala stations thottāmihaira. Bihar li engines 11 thottāhaira. Protest kasā chili lupā crore 700 kadawui ot sākazā mihaira da hāng. Laa kavak scheme chiwui vang Three Services media briefing aya Defence Ministry li khuikāhaira. Defence Ministry Rajnath Singh na thānda Army, Navy eina Air Force wui akhavābing aya eina achahon ngasanhaira. Navy li Agniveers khuisang khavai Naval Headquarters na recruitment guideline ajawui tarik 25wui alungli shokmihaora da Vice Admiral Dinesh Tripathi na hāng. Athum batch kharena INS Chilka Odisha li training khuira da hāng. Navy na shanaola mayarnaola Agniveers khuisangra da lei. Indian Air Force li Agniveers khuisang khavai ajawui tarik 24wui eina process haophokhaora da Air Marshal SK Jha na hāng. Tarik 24li mingchan haophokhaora kala chiwui phase kharebingwui online examination li marāng tarik 24 thang haophokra da leidalei. Lieutenant General Bansi Banoppa na kahāng Army nala draft notification aja mishok haora. Kazingmarna rokahaina North East wui apam ngatateidali tara kaphong ngalei khamin 11 shokngarokdalei. Matailak eina Assam li tara kaphongna kharing kharakli 11 hapkhano haira. Upper Assam shong Brahmaputra kongreiwui eina kong kaikashok mardalei. Tripura vak mi thing 10 lāngda tara kaphongli shim shimān haira. Manipur lila kazing kharo makachatna matailak eina Tamenglong vak shongfa khamin tara kaphongna ungvā kasāli marlak eina hapkhano haira. Tamei Subdivision wui Langpram eina Dikhiuram NH 37 vak, Sangrunpang Khupam, Tamenglong Imphal Shongfa, Nungba Subdivision Headquarter, Khongsan eina Irang Matak, Taudaizang eina Riangpang hibing hi zangda shongfa khamin kala kong kaikashokna angaret zakshilāk eina leidalei. Latluida chiwui khamataiya paobing. Manipur Hill Areas ADC Amendment Bill 2021 reintroduce sākhavai pohai. Shim kachida Indian philan khangkākhavai campaign haophokhaira. Any Kuki tribes wui status li sākazat mamayāmara da KATC na ngavaohaira. Aja pao hili ngachang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho ngasāseranu.